Лъэпкъ къэшъокӏо орэдыӏо купэу Нэф тхьамафэу икӏырэм Тыркуем къикӏыжьыгъ. Мы къэралыгъом яплӏэнэрэу ансамблэр ехьэ. Зыдэщыӏэщт чӏыпӏэу къыхихырэр ыпэкӏэ джыри зынэмысыгъэр ары. Бырсырхьабл, Пщыжъхьабл, Шыгъэудж ацӏэ къяпӏомэ, тырку хэгъэгум ит къуаджэх пӏоу пшӏэнэп. Ары нахь мышӏэми, адыгэм ымакъэ амыгъэкӏодэу илъэсишъэрэ шъэныкъорэ хъугъэу мыщ фэдэ хьаблэхэр ӏэкӏыб чыжьэм щыӏэх. Адыгэгоу ахэм къащытеохэрэр Нэфым идэкӏыгъо концертхэм джыри нахь къагъэнэфыгъ. Кӏэлэцӏыкӏу нэбгырэ щэкӏ, нахьыжъ куп, ащ хахьэх, къэшъон орэд къэӏон гъэсакӏохэр, пщынао, пхъэчычао, шъотырпаохэр, журналистхэр. Зэкӏэмкӏи нэбгырэ тӏокӏитӏурэ тфырэ хъоу Адыгеим илӏыкӏо куп мэфипшӏэ Тыркуем къэтыгъ. Хэкурыс ыкӏи хэхэс адыгэ зэӏукӏэхэм якӏэщакӏор Кӏэрмыт Мухьдин. Ынаӏэ зытет ансамблэу Нэф ӏэкӏыбым зырищажьэкӏэ, фэдэ куп ин, дэкӏыгъом ригъэблэгъэныр ащ ишэн. Къапэгъокӏырэ пстэуми гущыӏэгъу афэхъун гъогу тырещэ. Нахьыжъхэр къызкӏыхэзгъахьэхэрэр ялэгъухэм шъыдхэмэ нахь гущыӏэгъу афэхъунхэшъы, ежьырхэмджи тэрыджи тизэхэхьагъум ныбжь зэфэшъхьаф зиӏэхэр зэкӏэхэри игъэкъугъэ хъунэу ары. Зэпэӏапчъэ адыгэхэм язэпхыныгъэ гъогу къырыкӏорэ ансамблэм илъэсипшӏ ыныбжь. Ащ щыщэу илъэсиим, игъэ къэс, Нэфыр ӏэкӏыбым кӏуагъэ. Нахьи зэрэшӏэщтых, нахьи нэӏуасэ зэфэхъущтых, нахьи шӏу зэрэлъэгъущтых. Джыр зэрэмылъэгъоу зэпэщыжьэ зыхъукӏэ, гум пэщыжьэр нэм пэщыжьэ мэхъу. Нэфыр хымэ хэгъэгухэм къащытеорэ адыгэгухэм апэблагъ. Израиль, Иорданием, Германием, Сирием ащыӏагъ, мызыгъэгум зэблэгъэгъэ Тыркуем зэрихьэрэр яплӏэнэр. Зыдэщыӏагъэр джыри нэс зынэмысыгъэ къуап. Мы хэгъэгум тыдэ зыбгъэзагъэми адыгэ чылагъохэр итых. Нэфыр зихьэкӏагъэр Яловэ районыр ары. Мухьдинэ къакӏозы мощтэ зыгорэ тегущыпсы иӏузы къызеӏом бо тыгуапэ хъугъэ. Джырэ нэсфэкӏэ ащтэ зыгорэ хъугъэп. Къакӏуагъэхэр кӏожьыгъэхэр хъугъэх. Мафэм къакӏохызы мафэм кӏожьыгъэх. Тхьакӏэнхэу мыстытшӏынэу зыгорэ хъугъэп. Мощтэу зэрэхъугъэмкӏэ, мы фэдэ зэрэхъугъэмкӏэ бо тыраз. Къуаджэу Чэушкой, адыгэхэр Бырсырхьаблэкӏэ еджэх. Минрэ шъийрэ тӏокӏищрэ пшӏырэ илъэсхэм мы чӏыпӏэм къыщыуцугъагъэхэм Бырсырхэр бэу ахэтыгъэх. Адыгеим илӏыкӏохэр апэрэ мэфитфым мы чылэм дэсыгъэх, унагъохэм ахэгощагъэу псэугъэх. Фэдэ зекӏуакӏэр купым инэшан. Зэӏукӏагъэ зэлъэпкъэгъухэр нахь зэпэблагъэ ащ ешӏых. Бырсырхьабли, гъунэгъу Пщыжъхьабли, Тыгъужъыкъохьабли, Шыгъэуджми, Даркъулэми, мы зыцӏэ къесӏохэрэр зэкӏэ адыгэ къуаджэх, Нэфыр адэхьагъ, орэдымрэ къашъомрэ къызэбэкӏыгъэ лъэпкъ пчыхьэзэхахьэхэр ащызэхищагъэх. Илъэс къэси нахь нахь дахэ нахь дахэ инэу щыхъугъэ, нахь къышъухэхъуагъэ. Цӏыфхэмэ тащэгушӏукӏэ джащэ тахаплъэ тыщыс. Мы концертхэм къякӏолӏэгъагъэхэм анахьэу ашӏогъэшӏэгъоныгъэр кӏэлэцӏыкӏухэм яадыгабз. Нэфым ипрограммэ театральнэ пычыгъохэр, усэхэр хэтых. Агу етыгъэу, ӏупкӏэу ахэр ныбжьыкӏэхэм къызэраӏорэр зызэхахкӏэ, лъэпкъыбзэр зыӏэкӏэкӏхэрэм агу егъэбырсыры. Адыгэ лъэпкъыр зэшъугъэдаӏу, тиадыгабзэкӏэ тыжъугъэгущыӏэ, тыбзэ нахь дахэ зэрэщымыӏэр сабыйхэр шъуиӏэмэ агурыжъугъаӏу. Адыгэ лъэпкъэу зыбзэ зымышӏэрэм мыри адыг ӏоу таущтэу епӏощт? Къуаджэхэм анэмыкӏэу къалэхэу Бурсэ, Мустафа Кемаль-паша Нэфым икъэгъэлъэгъонхэр ащыкӏуагъэх. Мы концертхэм зэкӏэми ахэлэжьагъэх шыкӏэпщынаохэу Абыдэ Хьисэрэ Артуррэ, орэдыӏо ныбжьыкӏэу Мышъэ Азидэ. Джащ фэдэу Яловэ щыкӏуагъэ фестиваль иным тиартистхэр хэлэжьагъэх. Лъэпкъ зэфэшъхьафэу Кавказым щыпсэухэрэм якультурэ ибаиныгъэ мы къалэм илъэсипшӏ хъугъэу щагъэлъагъо. Мыгъэрэ зэӏукӏэм орэдыӏо ыкӏи къэшъокӏо нэбгырэ шъиплӏ фэдиз зэфищагъ. Ахэр Темыр Осетием, Ингушетием, Грузием, Дагъыстан ыкӏи Адыгеим ялӏыкӏох. Нэфым икъешӏэгъухэм къыхэщэу ӏэгу тео макъэр къакӏэлъыкӏощтыгъэ. Яловэ ыкӏи ащ пэгъунэгъоу щыт адыгэ къуаджэхэм ащыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм фестивалым изы пчыхьэ благъэкӏыгъэп. Ары пакӏопышъ, километрэ шъиплӏкӏэ Яловэ пэчыжьэ Измири лӏыкӏохэр къикӏыгъагъэх Адыгеим дежъыунхэу. Ансамблэ купэ Нэфыр къэкӏуагъ зэхэтхыгъ, тинэӏуасэхэр тлъэгъункӏэ тыкъэкӏуагъ. Шъоры ансамблэм хэт кӏалэхэр орэдыӏо ӏазэм пэжьгы сыкъэкӏуагъ сэ. Ащ лъэшэу сыгу рехы, иорэдхэр мафэ къэс сэдэӏу. Измир районым ит адыгэ псэупӏэхэр Нэфым иныбджэгъу дэдэх. Щэгъогогъурэ чылэу Илкуршун купыр щыхьакӏагъ. Ежь Илкуршунхэри гъорекӏо Инэм къэкӏогъагъэх. Арышъ, зэнэӏосэ дэгъухэр зэрэзэфэзэщыгъэхэр къахэщэу зэпэгъокӏыгъэх. Адыгея, Илкуршун, Адыгея, Илкуршун. Гуфэбэныгъэ зэӏукӏэхэр мэфипшӏым къебэкӏыгъэх. Лъэныкъуитӏуми агу къинэжьыщт мафэхэр зэдагъэкӏуагъэх. Хабзэ зэрэхъугъэу, лъэгъупхъэ чӏыпӏэхэри Адыгеим илӏыкӏо куп къыкӏухьагъэх. Кӏэлэцӏыкӏухэм языгъэпсэфыгъо нахь гъэшӏэгъонэу зэрэзэхащэщтым бысымхэр егугъугъэх. Концертэу къатыгъэхэм кӏэух дахэ афэхъугъ Истамбыл щыкӏогъэ къэгъэлъэгъоныр. Тыркуем игупчэ апэрэу Нэфым изэхахьэ щыкӏуагъ. Мыхэр къызыфэчагъэхэр якъашъо шъодгъэлъэгъун пае. Телевизионми къекӏы, интернетми из шъолъэгъу зэпытых. Мыхэр къызфачэхэрэр нэӏуасэ сабыйхэр зэфэтшӏынэу ары. Тибзэ дахэу къызэрэӏурэр шъущымыгъупшэжьыным пай, шъукъэдгъэущыным пай, зыкӏын гъогум шъутедгъэхьаным пай, марджы хъужьын, шъукъэкӏожь тӏорэп, шъхьаджи иамал елъытыгъ. Арау, непэ шъукъэущи, утыгур шъукъихьэри, тэри тызэрэлъэпкъыр, тэри тибзэ зэрэтиӏэн фаер, тэри тызэрэзэфэбэнэжьын фаер, тӏэкӏу тыкъызхэжъугъэшхъожь сэӏо. Минитӏурэ пшӏыкӏущырэ илъэсымкӏэ дэкӏыгъо къэгъэлъэгъоныр зэфихьысыжьыгъэу, къэкӏорагъэм зекӏоу ышӏыщтым купым иӏэшъхьэтет джы егупшысэ. Зэригъэнэфагъэмкӏэ, минитӏурэ пшӏыкӏуплӏырэм Нэфыр Израилрэ Иорданиерэ ащыпсэурэ адыгэхэм адэжь еблэгъэщт. Илъэсыкӏэ еджэгъур заублэжьырэм тетэу кӏэлэцӏыкӏухэм языгъэхьазырынхэми падзэжьыщт, адыгэгур зэрагъэнэфыщт программэм дэлэжьэнхэу рагъэжьэщт.